Bang hangin Mangmuhna pen Kilakna ci ka hiam cih tawh kisai tuni tawmcik khat kisiang genna ahih kei leh tawm khat kipulakna khat hong nei nuam ing. Pa Pau a ci khat tawh ka kihona vuah a man, Sia aw, Mangmuhna, Kilakna na cih pen bang hiam tel keng hong ci hi. Tua leh ken zong Kilakna ka cih pen Mangmuhna hi ka cih leh, a man bang danin hong dawng kik hiam cih leh, Kilakna na cih sangin ei mi 99% in a zat Mangmuhna mah ci zaw leteh, mi khempeuh in telkim pen in teh Sia hong ci hi. Tua ciangin a Lai Siangtho mahmah zong Mangmuhna mah ahih cianga maw ci-in ah tua tawh hong dawng hi. Tua leh ken bang ci ka hiam cih leh, 99% in ah Mangmuhna ci a zat lam nang koi ci thei ka cih leh, a man bang ci dawn hiam cih leh, a Lai Siangtho sung limlim ah Mangmuh kici. A nihna ah, ka neu a kipan tu dong US ka tun khit biakinn ka kikhopnate khempeuh pan leh, a thumna ah, tuhun online media hong om khit teh zong nang lo ngau Pasian thugen siate khempeuh in zong Lai Siangtho sunga dan mahin Mangmuhna mah ci ahih cianga tua hang hi Sia ci. Nang Kilakna na cih a za hi kei leng, 100% hi lai ding hi ven. Tua hi na, hi tengah Pa Pau in ah hong, bangci, suggestion hong piakna bang hong gen hiam cih leh, Kilakna na cih sangin ah Mangmuhna ci zaw in, Kilakna na cih kuaman tel kei hong ci hi mah hi, nang bek in na zang hi teh kuaman zang zang kei, kuaman tel kei hong ci ahi hi. Tua ahih manin ah, hih thu pen ka kiho tung lai un ah, bangci ding hiam, ka thupi san khol kei leh ka ngaihsut phatphat ciangin ah a thupi khat a na hih lam phawk ka hih manin ah, tuni tua hun la in ah tawmcik khat hih thu tawh kisai hong sung nuam ka hi hi. Kilakna cih kammal pen, i Lai Siangtho omsate a ci lehang, a diakdiakin ah ZIV in ah Kilakna cih kammal zang hi. Tua ciangin ah tun, Thuciam Thak a kihawmkhia bel sawt ta, Thuciam Lui tawh a kithuah a kihawmkhia, a sawt lolo ang kihawmkhia ding ZSV ah zong Kilakna mah kici hi. I Lai Siangtho kitei masate ah bel Mangmuhna kici a, kei muhna ah tua Mangmuhna a i cih pen i khialhpianna khat, i thanemna khat hi ci-in ah ka mu hi. Tua hanga Mangmuhna cih sangin ah i zangsak luat mahmah sa, ahih kei leh mi kim phial in ah Mangmuhna ci a theihsa hi ta leh Kilakna ci a, ka teel zawk, ka cih zawkna a hang, tua hang ahi hi. Bang hangin ah Kilakna ci ka hiam cih leh, number khatna hih bu pen Thuciam Thak bu 27 sungah a tawpna pen ahi. Mangmuhna i cih a lui a, Mangmuhna i cih tun Kilakna ka cih pen bang hang hiam cih leh a masa penpen in ah a thulu limlim Apocalypsis kici in ah tua i a khiatna pen kilakkhia, kilangkhia cihna hi a, Mangmuhna hi dih zen lo hi cih a masa in ah kiphawksak nuam hang. A nihna ah a neu khatna en suk pah lehang, Jesu Khazih i hong kilakkhiatna, hong kilahna ci-in ah the revelation of Jesus Christ ci ngiat maw. Tua hi in ah a thulu ngiat Apocalypsis, the revelation hi ngiat. Tua ciangin ah a tang masa en lehang Jesu Khazih hong kilakkhiatna ci ngiat hi. Jesu Khazih in Mangmuhna a piakna cih bang hi lo hi. Tua hi in ah Jesu hong kilakna ahih manin ah Kilakna a ci zaw ka hi hi. A thumna ah, tua simsuk suak lehang Johan in ah hih Jesu hong kilakna vantung mite tungtawna a lah maw, ahih kei leh amah ngiat paipih uh maw cih dana hong kilakna te i et teh Johan in ah mangmu kei, amah zana ihmu in a mang sunga kilang mangmu cih bang hi lo hi. Tel sitset hi. A lian 1 neu 10na bang en lehang Topa ni in ah tua Patmos tuikulh ah a tut laitakin ah, kha sungah om ci. Kha Siangtho i huzapi khat ngah hi leh kilawm hi. Tua ciangin ah a nung pana aw ging za lua, thei lua. Tua hi in ah za, ka za hi, ka mu hi cih kammal tam veipi tak zang hi. A muh ngiat, a zak ngiat hi a, a mangmu a hi mialmual cih bang hi peuhmah lo. A ihmut laitaka kilang cih bang zong hi peuhmah lo. a om, a tut laitak, a tei sitset laitak mah a kizang, a kilak hi. Pasian, ahih kei leh Topa Jesu a kilak hi ci-in ah, thu thumna gen nuam hang. Tua hi in ah a diakdiak in ah, Apocalypsis ahi ngiat. Tua Apocalypsis pen Jesu a ahi ngiatna. Tua ciangin ah Johan tungah kilak hi a, Johan in va pai a va mu, ahih kei leh a ihmut kal a, a ihmut laitak piang cih mah hi lo in, Johan tungah a lahkhiat uh ahih manin ah kilakna a ci ka hi hi. Tua hi in kilakna i cih ciangin ah zong, Pasian i hong kilakna, a nasempi, hong kilakpi pen Topa Jesu ahihna ultungsak zaw hi. Mangmuhna ci lehang, Johan i, tuahkhak dan a ultungsak zaw zong i suak ding a, ahi zong den a gen mah bang Johan a mangmu cih bang hi masa lo in ah Jesu Khazih hong kilak hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Mangmuhna cih pen, mangmuhna i cih ciangin ah a mang sungah mu, ahih kei leh a mang sungah mu cih dan a khiatna om zaw a. Tua ciangin ah, ama muh tawm, gentehna bang kei lum in ah mangmu, tua kei muh tawm dan, tua dan suah zaw hi. Tua hi in kilakna ci lehang, ama muh tawm dan hi lo zaw a, ahi ding, ahi laitak le ahi ding thute Pasian in a laksuk ngiat, a piasuk ngiat hi cih tua kiphawk thei hi. Tua hi in mangmuhna cih kammal bel gentehna in ah, ei mi sung bang hi leh Pau Cin Hau mangmuhna cih dan, ahih kei leh hih biakna sung bang hi leh Ellen G. White i mangmuhna cih dan, tuate pawl a zat hi a, ahi zongin hih i Lai Siangtho ah mangmuhna cih i zat pen, i Lai Siangtho kitei masate i thanemna khat dingin ah ka mu hi. Kilakna ci lehang a thu a man zaw taktak ding hi. Tua hi in Johan kha sungah, ahih kei leh Kha Siangtho i makaihna ah om ci-in ah hih Kilakna a lian, Kilakna sungah li vei bek sitset hong gen hi. A lian 1 a neu 10na, a lian 4 a neu 2na, a lian 11 a neu 3na le a lian 21 a neu 10na ah hong gen a, a lian 17 a neu 3na bangah vantungmi in amah paipih ci ngiat maw. Tua hi in ah, a pumpi ngiat la to hiam, koici dan lian hiam bel thei lo. Ahi hang hong paipih ci ngiat ahih teh a pumpi ngiat zong la to hi leh kilawm mai hi. Tua hi in hih pen i gensa mah bangin ah, a mangmu mengmang, ahih kei leh a mangmu ciang, mangmu in tel mahmah cih zong bel om thei sam in, ahi a mangmu ciang cih bang hi lo a, a Johan lam ultungsak lo in ah, Jesu Khazih hong kilaksuk, tua laitak a thupiangte, a piang lai dingte hong laksuk ahihna a ultungsak zaw hi in, a thulu mahmah Apocalypsis, Revelation, mite hong lahkhiatna hi a, tua ciangin tang 1na, a lian 1 tang 1na en pah lehang Jesu ngiat hong kilakna ci-in ah hong gen ahih manin hih, mangmuhna i cih pen kilakna a ci ka hi hi. Kei bekin zong a ci ka hi. Kei a cici zong pawlkhat i om a, tena i gen mah bangin ah ZIV Lai Siangtho bangin zong kilakna a ci hi. Tun ZSV in zong tua mah hong ci a. I zongsat sa khat bel i phiat ding haksa mahmah sam ven. Ahi zongin ah a man zaw khat a om khin, a om gige, a man lo khat i zatzat sangin ah tua a man pen zang thei lehang, i khantohna khat hi dingin ah ka um hi. Tua hi teh kei bek hi ci hi lo in ah, Zomi bup in hih bu pen mangmuhna ci lo in ah kilakna ci zaw lehang man zaw ni ci-in ah tua hong zawn nuam kawm ka hi hi. Topa'n thupha hong pia ta hen.